lühikese sööduga hoolimata sellest, ei, siiski nüüd natukene teistmoodi, otsitakse Ilvest ja otsitakse halvasti. Võidab siit Ilva kohe palli tagasi ja tuleb Tamm rünnakule, Tammelt pall kasti ja seal on läheb kääri lööma ja 1-0 Elva, 1-0 Elva ja mida teeb David Lehter? Käärlöök nagu Cristiano Ronaldo parimatel päevadel. Lehteri hooaja 9. värav on tõsiasi ja Elva juhib 1-0 12. minut.